ได้รับคัดเลือกแล้วก็ยกระดับใช่ไหมครับใช่ค่ะเป็นเทศกาลท่องเที่ยวที่3เทศกาลที่สำคัญของเอเชียเลยนะคะท่องเที่ยวระดับนานาชาติโดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศWe'll basically say to the whole world that Pattaya has one of the best of the Canada salute. Canada has a rich history influenced by many diverse cultures and also heritage. And Canada is a multicultural country that would like to welcome.
salute salute จริงๆเลย ชัยโยแคนาดา ใช่ ผมรู้แล้วว่าเพลง two one
ผมเนี่ยชอบตอนฟินาเล่ตอนที่